Bon nochi, televidentenan, un biaha mas. Ami ta ku la simpátika Lia akinan na Mandara Spa na Marriott. Mi tin ku bisa Lia ku m'a yega akinan ku un stress. Mi ta kere dia tabata muchu pisá i m'a haya un massage di un 10 minüt i Lia a bisa mi: "Bo kara a sali kompletamente radiante, bo tin full un otro aspekto." Lia, danki pa t'ei ku nos un biaha mas. I mi kier pa bo splika un tiki di loke m'a kabi haya. Bo sa mi ta sinti hopi aliviá, pero tambe di tur loke bo tin pa ofresé semper ku mihó e mihó package na Mandara. Claro, un biaha mas bon bini atrobe ku e regalo ku nan na Mandara. E servisio ku bo kabi haya ku nos a ofresé bo ta e coconut milk and ritual wrap, ku ta un di e favorites nan di nos guest nan, pero e ta konsistí di un scrub di koko ku ta wòrdu mesklá ku un produkto ku nos tin spesial ku ta e milk bath, ku ta hole hopi dushi, mi sa bo mes a eksperensiá. Anto nan ta apliká esei na bo kurpa, eksfoliá bo kurpa kuné, i despues di e aplikashon ei bo ta bai, bo ta tuma un baño i nan ta pone aseite kayente riba bo kurpa i e ta sigui ku un masaje full relahante, manera bo mes a eksperensiá ori. Sí, Lia, fantástiko. Manera bo a kabi bisa, bèrdat, e tratamiento aki no solamente e fragansia, pero bo sa e detayesnan, bo sa mi lomba tabata asina, oh my God, asina pisá, pero bo sa hasi un tremendo trabou. Mi ta kere sa ki di bèrdat ta un di e favoritosnan, pero boso tin mas. Kontami un tiki di tur loke bo tin pa ofresé. Sigur ku sí, nos tin vários servisio, kuminsando ku nos basic massage nan, ku ta nos massage de la Aruba, ku ta un massage relahante, long relaxing strokes. Nos tin un massage deep tissue, ku ta un massage mas profundo pa relahá tur tenshon ku bo por tin. Hendenan ku tin hopi stress, ku ta karga nan stress den nan nek òf den nan lomba. Korekto, Lia. Dus ban papia un tiki di loke Mandara tin pa ofresé durante e temporada di Pasku. Mi ta kere un kadó bon, un kadochi ta un tremendo opshon. Dus konta nos kiko bo ta ofresiendo pa nos lokalnan i kiko tur Mandara tin komo paketenan spesial. Nos tin, manera pa bisa, e kadóbannan ku nos ta ofresé. E nos lokalnan por bin, anto nan tin e choice di gewoon kumpra un servisio pa un ser kerí òf pa nan mes. Òf kisas nan por djis kumpra un amount, un bepaald bedrag ku nan kier, anto e persona mes por bin despues anto disidí kua servisio nan kier, anto paga e diferensia si tin mester òf gewoon usa e gift certificate riba nan mes un choice. Tambe ta posibel. Tremendo, Lia. Dus mi ta kere Mandara ta e mihó opshon, un di e mihónan opshon pa e regalito di fin di aña. Kòrda pasa bishitá. Boso orario ta di? 7 pa 8 tur dia. 7 pa 8 tur dia. Dus no tin excuse. Mandara sigur ta e mihó opshon pa bo sinti relahá, saludabel i pa bo lusi tremendo inside and outside. Sigur ku sí. Danki, Alia, un biaha mas.